Congratulations to the first lady. Na wetin you want me to talk now? Because we see your congratulation to your own, to Zara, Mrs. Zara. Una own don dey finish school. Una own dey graduate abroad for US. Una dey celebrate them. But we wey suppose be una own, 218 days we dey house, ASUU strike. My younger brother don turn nuisance because of strike. So so Bet9ja, all the Bet9ja store for Edo State don know am. Anytime you see am now, na sure odd, sure odd. Na him dey talk about. He's not even sure of his future. He don put all his effort now for odd. May the odd be to his favor. Education wey we wan make e get, e no see am. But una dey congratulate una family members wey dey graduate abroad. What is government? We dey pay una o. We dey pay una. Make una dey take care of all these things. Make una make sure say things are in place. We never complain of security wey no dey o. Education, education. We dey house, nobody talk. As if say we no fit talk. As in, as if say we no matter. In fact, we are now used to being mistreated and maltreated. We don dey used to am. No, but we no dey fit dey complain again. This country, eh? This country be like film wey another country dey watch. We no dey fit dey complain again. We are tired of complaining. Una wey we put in charge of the affairs, una dey send una own go school outside, different courses. While our children here, una dey lay curses on them. They dey house. This is a message to federal government and everybody, everybody that is connected to this ASUU strike. Una use una head o.